İstanbul Valisi'nin ve Emniyet Müdürü'nün olay yerinde incelemelerde bulunmak Gel. üzere saldırının olduğu alışveriş merkezine geldiğini görüyoruz. Üsteğmen Bilal. Birazdan resmi Gel bir Bilal. açıklama gelecek. Olayla ilgili gelişmeler oldukça size aktarmaya devam edeceğiz. Otur. Saldırıyı üstlenen oldu mu komutanım? Az önce komutanla görüştüm. İstihbaratta konuşmuş. Köse'nin olduğundan şüpheleniyorlar. Görüntüler inceleniyor. Korkaklar. Savaşı şehirlere taşıdılar. Sivilleri hedef alıyorlar. Tabii. Köşeye sıkıştıkça gözlerini kan bürüdü. Bu bataklığı kurutmadan bize rahat yok komutanım. Hepsi sırayla. Hepsi. Gel. Uzman çavuş Rasim. Söyle Rasim. Komutanım, Yavuz Üsteğmen'im de olay yerindeymiş. Ne? Teyit edemedim ama galiba nişanlısı ağır yaralı komutanım. İstanbul'a ilk uçak ne zaman hemen öğrenin bana. Emredersiniz komutanım. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil hakim. İnneke leminel mürselin ala sıratın müstegim. Tenzilel azizir rahim. لِتُنْزِرَ قَوْمًا مَا أُنْزِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَى أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاقِهِمْ أَغْلَالًا فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ فَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ Nişanlı şehit oldu. Hep şehit karısı derlerdi. Şehit kocası olmak da varmış bu kadar da. Biri şehit olacaksa o ben olmalıydım komutanım. Kız. Allah canını alsın onları. Nasıl kıydılar sana? Gelinliğini giyemeden göçtü gitti yavrum. Benim için geldi. Her şeyden vazgeçti. Hayatında ben olmasaydım belki bunlar olmayacaktı. Belki şu an hayattaydık komutanım. Olmuş olanda bir hayır vardır Yavuz. Sakın ola şehit ardından keşke denmesin. Keşke ben ölseydim. Ağlama evladım. Sakın ağlama. Üzersin kızım. Ağlama sakın. Ağlama be evladım. Bana bak. Oğlumsun sen benim. Sen olmasaydın daha nicesini öldürmüştü o kansızlar. Allah'a yemin ederim ki bir kızım daha olsa sana veririm. Sakın ola başının eğilmesin.
Siz hiç sevdiğiniz birini kaybettiniz mi? Daha doğrusu böyle kaybettiniz mi? Önce bir ses, sonra bir sarsıntı, biraz duman, sonra çığlıklar. Böyle kahpece gelince ölüm, geriye sadece öfke kalıyor. Öfkeden bir perde iniyor insanın gözüne. Öfke girince bir bedene akıl çıkar gider. İşte o insandan korkun. Saldırı planlayan üçüncü bir adam varmış. Köse olduğu söyleniyor. Evet, ben de duydum. Alaya dönmek istiyorum. Dinlen biraz, kafanı dağıt. Dönersin, acele etme. Merve'ye söz verdim, o herifi bulacağım. İntikam bizim işimiz değil. Duygularını karıştırma. Sen profesyonel bir askersin. Mahalle kabadayısı değil. Sakın intikam peşine düşüp de esas görevlerini ihmal etme. Çılgınlık yapma, sonu kötü olur. O kızın tek bir suçu vardı. Beni sevdi. Evlenmek istedi. O yüzden o gün, o saatte oradaydı. Yavuz, ilk defa sevdiklerimizi kaybetmiyoruz. Bu işimizin bir parçası, bununla başa çıkacağız. Sen herhangi biri değilsin. Üzülürsün ama ağlayamazsın. Gözyaşı akıtamazsın, yas tutamazsın. İntikam peşinde koşamazsın. Sen askersin, asker gibi davranacaksın. Heh, burası galiba. Taksi! Ne taraf abi? Havaalanına.